السؤال الخامس، سائل مصر تقول: كيف ترون مشروعية مقولة الإعجاز العلمي في القرآن والسنة؟ The questioner is from Egypt, and the questioner mentioned what is the permissibility of delving into the sciences of the world and how the world was created and things like that to prove Islam. هذه المقولة، هذه الفكرة لم تكن معروفة في عهد السلف، لم تكن معروفة لأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، ولا في أئمة التابعين، ولا في أتباع التابعين، ولم تظهر إلا من نحو 30 سنة تقريبا. وأول من قال بها بدأ بها هو عبد المجيد الزنداني اليمني. هذا الرجل ليس من ذوي العلم الشرعي، تخصصه في الأصل صيدلة، وحسب علمي أنه لم يكمل تخصصه، وإنما انكب على الدعوة إلى الله وتصدر ميدان الدعوة إلى الله، والرجل فيلسوف ومن دعاة الحوار بين الأديان، فمثل هذا لا ينطق منه على دين الله، ولا يجوز أن يؤخذ العلم الشرعي من أمثاله. الخلاصة يا بنتي أن هذه الفكرة مستحدثة والمقولة مستحدثة، وهي في الحقيقة إشغال المسلمين عما أنزل الله من أجله كتابه، وهو هداية الناس إلى التدين الحق، التدين الخالص لله سبحانه وتعالى. فنصيحتي لك ولجميع بناتنا في مصر، وبلغيهم مني السلام، ألا يشغلنا أفكارهم بمثل هذه المقولة. ونصيحتي لك ولبناتنا في مصر، بنات السنة، وبلغيهم مني السلام، أن يجتهدن في تحصيل العلم الشرعي. والعلم الشرعي هو فقه الكتاب الكريم وفقه سنة النبي صلى الله عليه وسلم، وعلى فهم السلف الصالح. واعلمي أنت وجميع بنات السنة في مصر ومن تسمع حديث الآن عبر إذاعة الدروس السلفية من جميع أنحاء العالم، أن التفقه في دين الله ومعرفة الحلال والحرام، معرفة الإسلام والسنة، معرفة التدين الخالص، هو سبب السعادة في الدنيا والآخرة. قال صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. مفهوم هذا أن من لا يرد الله به خيرا لا يفقهه في الدين. وأزيدكم أن هذا الرجل يعني الزنداني ألف كتابا سماه توحيد الخالق، وهذا الكتاب يصب على تقرير توحيد الربوبية، وهذا دليل على جهله بتوحيد الألوهية. ذلكم التوحيد الذي بعث الله به النبيين والمرسلين، ما بعث الله نبيا ولا رسولا إلا بتوحيد الألوهية، هو التوحيد الطلبي الإرادي. أما توحيد الربوبية هو التوحيد العلمي الخبري، هذا هو ما كان المشركون قد أقروا به في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، ولم يدخلوا في الإسلام، قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم واستحل دماءهم وأموالهم
لما أنكروا توحيد الألوهية. وفقكن الله ما فيه مرضاته، قبلكن بقبول الحسن، أنبتكن نبات الحسن. So the Shaykh answered, Hafidhullah, said this statement, that this statement, which has been mentioned, was not known at the time of the Salaf, nor was it known from the companions of the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam, nor from the Aimah, the Imams of the Tabi'een, the successors, or those who followed the successors, the followers of the Tabi'een. This idea of delving into all these type of things, of the sciences behind the creation and things, this did not appear until about 30 years ago or so. This was brought about by a person called al-Majariyyah al-Zandani, who is from Yemen. And the Shaykh mentions that this person is not a scholar and he does not have any knowledge. Rather, his speciality is in medicine or sciences. He does not specialize in the knowledge of Islam. And he comes about to claim that he is giving da'wah to Allah Azza wa Jal, inviting to Allah Azza wa Jal. But rather, he is one of those du'at, one of those callers to unification of religion, that you unite all the religions. The Shaykh said it is not permissible, it is la yajuz for anybody to take knowledge of the Sharia from this person. It is not permissible to take knowledge of the Sharia from this person, from people like this. Because this idea of delving in to prove Islam from the sciences, it's something which is being innovated. And rather, it keeps us away, it busies us away from learning the religion of Islam. Learning the true religion. So the Shaykh says, my sincere advice, he said, my sincere advice to you, my sister, in Egypt, in Misr, and in my other Muslim sisters, the sisters on the Sunnah in Misr, is not to listen to this person and not to delve into these things. Rather, they should have a fiqh or understanding, and should have a understanding of the way of the Salaf. Understanding from the way of the Salaf. So he said, all those sisters in Misr, the sisters on the Sunnah, who listen to these lessons over the live Salafi Drus, which is pushed out over the internet, all over the world, I advise them that they should try to understand the religion and get to know the Sunnah of the Messenger of Allah. And that the Sunnah is the reason for happiness and tranquility in this life. Because the Rasul ﷺ said, whoever Allah wants good for, then Allah gives him the understanding of the religion. And from this we understand that whoever Allah does not give the understanding of the religion, then He does not give him any good. And this person, the Shaykh is adding that this person Zindani, right, he has a book called Tawheed al-Khaliq, the Tawheed of the Creator. And this book, all it deals with is the fact of rububiyyah, of the lordship of Allah Azza wa Jal. And it shows his complete ignorance of having Tawheed uluhiyyah, of the worship of Allah Azza wa Jal. He's completely ignorant in this part. Since we know that the Tawheed that the messengers and the prophets were sent with, there was Tawheed uluhiyyah, the Tawheed of worship of Allah Azza wa Jal. And not the Tawheed of rububiyyah, the Tawheed of lordship of Allah Azza wa Jal. Rather, this ilm, this knowledge of the lordship of Allah Azza wa Jal is a knowledge which is informative. It gives us information. Whereas we find that even the mushriks at that time, they accepted and they affirmed Tawheed al-Rububiyyah. But they did not accept Tawheed uluhiyyah. So the Messenger of Allah ﷺ fought against them. And he made their blood halal and their wealth halal, because they denied al-uluhiyyah. They rejected the worship of Allah Azza wa Jal. So the Shaykh said, as I mentioned before, that I give you advice to learn the religion and stick to the Sunnah. And I give my salams, he said, they should give my salams to all the daughters of the Sunnah who stick to learn to the Sunnahs in Misr.